Ibn Athaillah juga mengingatkan kita, andainya bila kita beramal siang dan malam, kita rasa Allah sudah kurniakan satu tingkat, Allah sudah kurniakan satu ilmu, maka hendaklah, kata Ibn Athaillah, hendaklah jangan dipandang, hendaklah di dalam hati itu tempat yang aku tuju non jauh di sana. Jadi kita pandang Allah saja. Sebab itulah orang-orang sufi begitu, tuan-tuan. Mereka beribadat apa saja, sama ada betul ataupun salah, hendaklah dipandang Allah terus. Hendaklah berkata dalam hatinya, apa yang aku mau masih jauh di sana. Kadang-kadang, tuan-tuan, kita beramal ibadat ni diuji oleh Allah Ta'ala, diuji oleh Allah Ta'ala dengan macam-macam cara. Katalah dibukakan hijab hati, nampak sesuatu. Kalau kita tertarik hati dengan apa yang kita nampak dengan pandangan hati, memang kita tak akan sampai kepada Allah dan keridhaannya. Sebab itu setengah ulama memberi panduan kepada kita, selain daripada apa yang disebut oleh Ibn Athaillah tadi, apa yang aku mau masih jauh sana. Aku mesti terus bermujahadah pada jalan agama Allah ni, tanpa memikirkan apa yang Allah kurnia tadi. Tapi ada setengah ulama memberi panduan kepada kita kaedah yang lain, gunakan ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu fitnatun fala takfur. Apa saja yang kita nampak, yang kita dengar, hendaklah kita anggap itu fitnah, itu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita jangan menoleh kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala, barulah selamat. Karena bila kita beramal dengan ilmu tasawuf ni, tuan-tuan, bila kita beramal, belajar ilmu tasawuf, kita biasanya beramal dengan mana-mana tarekat orang-orang sufi. Kita belajar, kita beramal dengan tarekat. Bila kita sudah melibatkan dengan ilmu tasawuf dan amalan tarekat ini, memanglah bermakna kita menjalani jalan agama Allah, bukan saja zahir kita tetapi batin kita, bukan saja anggota zahir kita tapi juga hati kita, zahir dan batin kita. Bila kita sudah berjalan di atas jalan agama Allah, zahir dan batin, maka syaitan akan lebih bersungguh-sungguh untuk mengelirukan kita, terutamanya menerusi nafsu. Sebab itulah Ibn Athaillah tadi menyebutkan, wa innama yukhafu alaika min ghalabatil hawa alaika, bahwasanya yang lebih dibimbangkan ke atas kamu ialah apabila nafsu kamu mengalahkan akal dan hati kamu. Pasal apa? Syaitan tadi sudah menyelinap macam baik, macam seolah-olah memberi apa yang kita mahukan. Bagi contohlah, selalu kita dengar orang beribadat ni, terutamanya yang belajar tasawuf dan beramal dengan tarekat, biasalah bila berzikir, bila bangun tengah malam berzikir, bertahajud, akan nampak-nampak, akan dengar-dengar, nampak-nampak dan dengar-dengar. Kadang nampak betul dengan mata kepala, kadang nampak dengan mata hati ketika dia kejam mata, kadang-kadang dia dengar-dengar. Jadi
1001 macam. 1001 macam dugaan yang kita akan lalui, ya. Sama ada dengar-dengar, nampak-nampak dengan mata kepala atau dengan pandangan hati. Dengan pandangan hati ini lebih banyak. Berzikir dalam keadaan kejam, tiba-tiba macam nampaklah. Macam nampak kalimah Allah. Kalimah Allah itu bersinar-sinar, berwarna keemasan. Bukan senang tuan-tuan. Pada masa itu kita sudah tertarik hati. Oh, zikir aku dah menjadi. Tuan-tuan pernah tak berzikir la ilaha illallah, tiba-tiba nampak, ya, dalam masa kejam tu nampak dengan terang kalimah Allah. Kalau kita tak tahu, kita fikir oh, zikir aku dah sampai satu tingkat yang tinggi. Kalimah Allah sudah aku nampak dengan pandangan hati. Kata guru saya, kalau kita zikir nak nampak kalimah Allah macam tu, lebih baik kita tulis, tengok, lagi senang. Tak payahlah. Kita fikir itu daripada Allah, tapi itu datangnya daripada syaitan, tuan-tuan. Bukan itu saja, ya, macam-macam. 1001 macam. Ada yang berzikir, tiba-tiba dia nampak masjid. Tiba-tiba dia nampak Masjidil Haram. Bukan sebarang masjid, tuan-tuan. Masjidil Haram. Orang tengah tawak ramai ni. Jadi macam mana, tuan-tuan? Itu semuanya adalah gangguan syaitan. Bukan susah syaitan nak membayangkan Masjidil Haram bila kita berzikir. Tak susah, tuan-tuan. Syaitan itu pandai. Dalam agama yang lain, apa juga agama yang lain daripada agama Islam, semuanya adalah merupakan agama syaitan. Syaitan-syaitan ini menipu manusia yang mengikut berbagai agama itu dengan kebenaran. Kalau orang Kristian, tuan-tuan, kenapa mereka ni percaya Nabi Allah Isa itu adalah Tuhan? Karena dalam pengalaman mereka, Nabi Allah Isa ni selalu datang menolong, terutamanya bila susah. Datang menolong betul, tengok betul. Padahal yang datang mengaku sebagai Nabi Isa atau Jesus itu ialah syaitan. Mereka tak tahu. Ini sama juga. Ini sebagai contoh, tuan-tuan. Orang sakit selalu berwirid, selalu baca Quran, selalu tahajud, selalu sembahyang siang dan malam. Orang belajar tasawuf pun sama juga. Sebab itulah, tuan-tuan, Ibnu Athaillah tadi mengingatkan kita, janganlah sampai kita jadi mangsa nafsu kita, terutamanya nafsu yang tersembunyi di sebalik kebenaran, di sebalik kebaikan.